بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري، وجمعنا به بكل أطوارنا وعلى آله وصحبه يا نور. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين، إلى أن قال، pertolongan taufik Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai tujuan dasar hidupnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Alhamdulillah. Kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana alhamdulillah, dengan hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita berada di tempat yang paling mulia di muka buminya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu tempat yang paling mulia di muka bumi Allah itu adalah masjid. Masjid yang mana masjid ini adalah berkah daripada tetesan daripada air bekas jenazah daripada baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana kisahnya sudah ma'ruf itu berataan. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi pernah betakun lawan ulama besar di muktamar seluruh dunia, kemana bukahnya banyu daripada bekas air yang memandii baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu sudah ulun kisahakan dahulu sudah, bahwasanya kadada di dalam Al-Quran jawabannya, dalam kitab kadada. Nah, akhirnya Syekh yang ditakuni ini malamnya berselawat sampai temimpi baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya di dalam mimpi itu baginda Muhammad membawa seseorang yang anum. Lalu betakun Syekh tadi, "Wahai baginda Muhammad, kemana bekas banyu jenazah pian itu, wahai baginda Muhammad?" Jadi jar baginda Muhammad, ditarik oleh matahari, lalu setiap percikan-percikan yang ada di seluruh dunia itu, setiap tetes, pasti tetesan itu jatuh ke tempat, maka tempat itu akan menjadi masjid di muka buminya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu itu siapa garang orangnya yang di samping baginda Muhammad? Oh, orang yang di samping baginda Muhammad itu adalah ternyata Al-Imam Mutawalli Asy-Sya'rawi. Kisahnya itu sudah ulun kisahakan panjang. Kesimpulannya bahwasanya di seluruh dunia yang dijadikan masjid itu bekas tetesan daripada tetesan jenazah, air jenazah daripada baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat berkah masjid, insyaallah lah, berkah baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu di sini kita membahas lagi sedikit ini, munnya disyarahakan inilah, ganal dalam kitab inilah. Napa jar? Pertolongan taufik Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai tujuan dasar hidupnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Seseorang Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ternyata tujuan dasar hidup beliau adalah untuk memperoleh taufik daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum orang itu mendapatkan taufik, harus dapat hidayah. Biasanya apa? Taufik wal, harusnya tepaling hidayah wa taufik. Adalah ngaran hidayah taufik lah. Oh, ada tuh Taufik Hidayat. Amunnya hidayah taufik kadada. Harusnya pemulaan itu yang dibahas adalah hidayah. Setelah hidayah hanyar taufik. Mbah pang adakah bedanya antara hidayah lawan taufik? Ada bedanya. Bedanya hidayah lawan taufik itu di sebagian kitab memaknai taufik itu adalah khalqul qudrah ala ta'ah. Hah? Yaitu khalqut ta'ah. Allah Ta'ala ciptakan kudrat, tut makna taufik. Allah ciptakan kudrat bagi setiap hamba untuk mengerjakan taat kepada Allah. Artinya Allah yang menggiring inya untuk berbuat taat. Hah? Maksudnya napa? Yassara lakallahu khaira. Allah mempermudah jalan kita untuk mengerjakan kebaikan, tuh taufik. Itu taufik. Sekedar itu aja kah? Kada. Wa yassara laka, dan Allah mempermudah pulang kebaikan tadi, al khaira ma yuhibbu, apa yang dicintai oleh Allah Subhanahu. Ada baik kada dicintai oleh Allah. Napa? Sembahyang baik kalo lah, tapi dalam hatinya sombong. Beribadah tuh baik kada? Baik, tapi sombong. Kada Allah Ta'ala ketujui itu. Jadi Allah Ta'ala permudah jalannya untuk kebaikan dan Allah permudah jalannya untuk sesuatu yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang ngarannya taufik. Sebelum itu harus ada hidayah. Apa makna hidayah? Al-irsyadu wad dalalatu wal wusulu ilal matlub. Apa itu artinya? Al-irsyadu, panduan. Wad dalalatu, petunjuk. Wal wusulu, yang menyampaikan, ilal matlub, yang kita handaki, minal khairi, daripada kebaikan. Contoh, contoh yang paling gampang itu nah. Tahu pian Google Map lah? Kada mungkin orang kada tahu Google Map wahini. Ya. Tahu Google Map kalo lah? Pian tuh handak ke Banjarmasin. Nyaman aja pang ke Banjarmasin tuh lah, kada usah pakai Google Map gin sampai ke Banjarmasin. Handak ke mana yo? Di Banjarmasin handak masuk ke pedalaman Banjarmasin, di desa, itu pasti memerluakan Google Map. Google Map itu petunjuk. Atau ada apa ngarannya nih? Apa anak panah tuh biasanya apa? Ini jar ke Banjarmasin, ini ke Batulicin. Apa ngarannya itu? Yang ganal tuh apa ngarannya? Papan apa itu? Papan. Hah? Rambu-rambu tuh lah itu, lampu rambu-rambu. Ada kalo yang rancak warna hijau tuh nah, munnya ke sana Batulicin, ke sana Batulicin, munnya ke sana ke Banjar, amunnya ke sana ke Sarang Alang, jar apa nih ngarannya nih? Apa nih? Ya Allah, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Pantai apa nih? Suarangan. Ada kalo petunjuknya. Nah, itu hidayah ngarannya. Harus ada. Nah, amunnya kita handak, maka jar Imam Ghazali di dalam kitab Ihya, seseorang itu kada bakalan inya akan bahagia di dunia dan bahagia di akhirat kecuali melalui jalur hidayah. Makanya ihdinas siratal mustaqim. Kebahagiaan dunia dengan hidayah, kebahagiaan akhirat dengan hidayah. Ya Allah, mudah-mudahan kita dapat hidayah barataan, insya Allah lah. Nah, jadi itu, nah, lalu yang ngarannya taufik itu apa? Tadi kan petunjuknya, petunjuk kalo lah, petunjuk yang menyampaikan kita kepada yang kita handaki daripada kebaikan, amunnya yang berbau kebaikan. Nah, misal kita handak ke Banjar tadi, handak ke Banjar, sekalinya betakun lawan orang di tengah jalan, masih kada tahu lagi, ada pang petunjuknya, tapi betakun lawan orang, pian tahukah di mana andakannya toko ini, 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 sudah pang pakai Google Map, sudah pang pakai tujuan, jarnya, oh aku tahu, aku yang maantarakan ikam ke sana. Nah, yang aku maantarakan ikam ke sana itu, nah, itu ngarannya taufik. Allah yang menggiring inya sampai ke sana. Bisa jua kada sampai ke sana saya. Banjar jua pang, tapi kada sampai ke tujuan. Kenapa? Kadada yang menggiring. Contoh yang paling nyaman lagi, perbedaan antara taufik lawan hidayat, atau hidayat wa taufik, atau taufik hidayat. Kan? Ya, apa bedanya? Majelis taklim. Ke majelis taklim, ada undangan sudah. Tu hidayah. Wah, undangan di status, malam ini di Majelis As-Sadiqin, tu hidayah. Tapi belum tentu ada yang hadir. Pian kawa hadir ni taufiknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak yang melihat tadi. Di status ulun ada, di dalam grup ada, di mana-mana ada. Ada yang diberi Allah Ta'ala hidayah, ditampaiakan, "Ya Allah, aku handak pang hadirnya, tapi kada kawa hadir." Kenapa kada kawa hadir? Belum diberi Allah Ta'ala taufik lagi. Amunnya inya kawa hadir, Allah yang menggiring inya ke sini. Makanya jar Syekh Abdul Qadir Jailani napa? Pertolongan taufik Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai tujuan dasar hidup. Dasar hidup sidin itu napa? Handak sampai kepada Allah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Handak sampai kepada kebahagiaan akhirat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita handak sampai ke sembahyang dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita handak diterima taubat kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadanya istighfar kita pang, Allah yang memberi taufik. Han, tu tenyaman kalo lah. Ada kalo lah, jak urang lah, hidayah. Makanya al-hidayah itu di dalam apa? Di dalam Alkitab Ihya, di dalam kitab Ihya Ulumuddin yang dikarang oleh Al-Imam Al-Ghazali itu ada tiga maratib, ada tiga tingkatannya. Yang pertama hidayatul ammah. Hidayatul ammah ini adalah hidayah yang umum, secara umum aja. Secara umum. Ya, dan hidayah secara umum ini sebagaimana dalam Al-Quran, "Wahadainahun najdain," dan Kami beri jalan hidayah inya dua jalan, ada jalan yang bagus, ada jalan yang kada. Mudahan kita diberikan Allah Ta'ala hidayah, jalan-jalan menuju Allah, ihdinas siratal mustaqim, jalan baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, hidayah ammah ini ada pintu-pintunya, ada sebab-sebabnya amunnya orang handak masuk ke dalam ranah hidayah yang am. Apa yang pertama? Al-Quran. Hei, hamba Allah, ha? Syahru Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas. Kalau pang hudan lil muslimin, kada, hudan linnas. Siapa aja handak dapat hidayah, pelajari Al-Quran. Orang kafir pun akan masuk ke dalam agama Islam amunnya paham lawan makna dalam Al-Quran. Amunnya handak dapat hidayah, Al-Quran. Ayo, siapa aja, siapa aja yang handak dapat hidayah ammah, pelajari Al-Quran, pasti dapat hidayah. Orang yang ahli maksiat handak dapat hidayah, pelajari Al-Quran, baca Al-Quran. Napa? Ihtiram lawan Al-Quran. Cium, agungakan itu Al-Quran, insya Allah akan dapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, pintu daripada pintu hidayah ammah itu adalah para anbiya, para rasul, dan para ulama. Makanya amunnya ada seorang ulama, ada tuan guru di kampung, itu akan tersebar hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal Allah Ta'ala memberi taufik kah kada untuk belajar lawan sidin. Itu aja lagi. Hidayah itu ada dalam ulama yang emang bersambung sanadnya kepada baginda kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama, para nabi, hidayah terbesar Allah baginda kita Muhammad sallallahu alaihi. Kadada yang paling besar hidayah. Amunnya handak mendapatkan hidayah zahir wa batin, kebahagiaan hidayah dunia dan akhirat, satu aja. Amunnya pian handak bujur menujunya, tuju baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayapa menuju baginda Muhammad? Al-Quran. Karena akhlak baginda Muhammad itu berataan Al-Quran. Wa kana khuluquhul Quran, jar Sayyidah Aisyah. Ha? Al-Quran, Rasul, para ulama yang bersanad kepada baginda Muhammad pasti dapat hidayah daripada Allah. Tinggal taufik lagi. Si Taufik ini nah. Hah? Si Taufik ini. La ilaha illallah. Napa lagi? Ada satu lagi yang bisa membuka pintu hidayah ammah. Dan ini bisa siapa aja. Napa? Al-aqal. Orang itu akan bisa mendapatkan hidayah amun akalnya itu sehat. Akalnya itu berpikir bujur. Siapakah? Orang muslim kah? Amunnya akalnya sehat, pasti inya akan dibawa Allah Ta'ala kepada hidayah. Nah, ini nih yang bujur, jar Allah Ta'ala. Asal akalnya waras. Asal akalnya sehat. Pintu hidayah, termasuk pintu hidayah terbesar, akal sehat. Mau unda ni, jar, kada lawas jua pang nah di dunia nini nah. Akal nih bapandir nih, ah, baik unda baamal soleh ha nah, berapa sudah umur aku nah? Maka umur umatku nih antara, umat Nabi Muhammad nih antara 60 lawan 70, ah, umur unda sudah 40 tahun, berapa lagi? Akalnya main, pastinya beribadah kepada Allah, kada mau lagi beramian. Amun kaitu nah, uma jar, amun yang baca sekali selawat kepada baginda Muhammad, 10 rahmat daripada Allah. Uma akal sehat, bah baik baca selawat ha unda ha. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Akal sehat, unda handak rahmat Allah, selawat kepada baginda Muhammad. Oh, ada majelis taklim jar. Ah, ayu ja, unda ni banyak dosa nah, unda handak mahabisakan dosa. Siapa yang hadir majelis ilmu, 2 juta dosa diampuni Allah. Dalam kitab Mukasyifatil Qulub tuh. Unda handak mahabisakan dosa, nah unda ni kada suci, kada masuk ke dalam majelis ni, unda handak mahabisakan dosa. Mudah-mudahan dengan berkat Baginda Muhammad, berkat ilmu Baginda Muhammad, berkat memuji Baginda Muhammad, Allah maampuni dosa unda, masuk ke sini. Han itu hidayah dah tuh, karena akalnya sehat. Allah Ta'ala bawa inya ke sini, taufik daripada Allah. Han itu perbedaannya, taufik lawan hidayat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang menghalangi pintu itu akan tertutup hidayahnya Allah. Pintunya tertutup. Tadi pintunya terbuka dengan apa? Kuncinya Al-Quran, kuncinya ulama, kuncinya akal sehat. Akan tertutup pintu itu dengan apa? Satu aja masalahnya, tertutup dengan hawa nafsu. Hawa nafsu yang menghalanginya daripada hidayah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akalnya handak main sudah. Babuhan tuan gurunya ada sudah, Al-Qur'annya di hadapannya sudah, kenapa jadi kada tabaca? Kenapa jadi kada hadir? Kenapa jadi kada handak baamal soleh? Hawa nafsu. Hawa nafsunya main. Dunia. Napa dunia? Tahta, wanita, harta. Tambahi lagi sosial media. Maka sosial media ini nih yang mengumpulakan tiga ini nih. Tahta, wanita, harta. Tasimpul bertahan dalam sosial media, internet, dan lain-lainnya. La haula wala quwata illa billahil aliyil. Unda kada bisa jar main binian jar. Oh, tapi di HP. Unda ni kada katuju lawan anu jar. Wah, tapi di HP ni tanah. Anak ulun guru ai jar, kada tapi bisa manu binian jar. Oh, tapi di HP batuyuk. Han, bahayanya kalau lah sosial media nih. Mudahan kita diberi hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jar Imam Al-Ghazali, hanya dengan hidayah jalan satu-satunya menuju Allah, menuju Baginda Muhammad, menuju surga, menuju husnul khatimah, menuju kepada amal soleh, menuju kepada ilmu yang bermanfaat, satu jalannya, al-hidayah. Ya Allah, Allahumma inna nas'alukal huda wa tuqa wal afaf wal ghina. Allahumma inna nas'aluka taubata wal maghfirah wat taufiq wal istiqamah. Nah, istiqomah nih pulang yang ngalih kena pulang. Sudah Allah Ta'ala beri taufik malam ini nah. Ai hana nah, bulan kena kaya apa nih? Ya, istiqomah. Atau malam isuk nih kaya apa nih? Atau malam isuknya kaya apa? Istiqomah kada yang sudah diberi Allah Ta'ala. Nah, makanya kita disuruh pulang minta al-istiqomah. Hidayah itu bagus, karunia daripada Allah, tapi istiqomah karomah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, martabah daripada martabah itu, martabah hidayah, naik level dari Imam Ghazali, yaitu hidayah yang mana berasal daripada nurul ilm wal amal saleh. Ini khusus bagi orang yang mujahadah, nang kaya bubuhan pondokan pesantren, yang mujahadah dengan ilmu, atau orang yang ahli ibadah, gawiannya beribadah aja lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu Allah Ta'ala beri jalan, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Siapa yang mujahadah dengan jalan kami, kami akan beri inya jalan hidayah. "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Nah, ini bebuhan siapa ini? Bebuhan yang fokus lawan ilmu, bebuhan fokus lawan ibadah, bebuhan ulama, maksudnya lawan bebuhan ubbad, orang ahli ibadah, bukan awam manusia, bukan. Ini orang yang levelnya naik lagi. Dengan apanya mendapatkan hidayah ini? Dengan mujahadah. Kada gampangan pian amunnya handak mondok. Coba kan kita mondok, belum tentu kawa lagi. Makanan seadanya, nah, betapas sorangan, ditinggal kuitan, kan. Apalagi jauh pulang, saya ke Hadramaut situ misalnya, mah kadada keluarga, berapa tahun behari raya, nihil, keluarga kadada. Tapi munnya orang paham, inya mujahadah nafsunya di sana, Allah akan berinya hidayah. Lalu dengan sebab itu Allah Ta'ala akan berikan inya kawa membawa hidayah di awam manusia. Nah, hah? Inya akan kawa membawa, dengan sebab inya akan tersebar hidayah karena inya dahulu mujahadah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nah, yang nomor tiga ini di atas lagi. Hah? Bukan sekadar ulama, bukan sekadar ahli ibadat, tapi yang nomor tiga itu adalah hidayah nurun nubuwah wal wilayah, yaitu adalah cahaya kewalian dan cahaya kenabian. Nah, ini kada kawa mun nabi ini emang sudah ditakdirakan, dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi wilayah ini pun bisa yang kasbi, bisa yang kita usahakan, ataupun wahbi daripada Allah yang langsung pemberiannya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kita berdoa, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, berikan kami hidayah. Ya Allah, berikan kami taufik. Ya Allah, berikan kami istiqamah. Makanya sempurna itu doa. Allahumma inna nas'aluka taufiq. Allahumma inna nas'aluka taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal. Han, selesai am nitu sudah doa nitu, luar biasa itu dari Guru Bangil. Dari Guru Bangil kepada guru kita sahibul haul kena, insyaallah, Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Mudah-mudahan kita dapat berkah beliau, dapat berkah daripada Tuan Syekh Muhammad, Syekh Abdul Qadir Al Jailani. La ilaha illallah. Nah, makanya panutan kita, dasar daripada tujuan kita adalah satu aja, handak mendapatkan taufik daripada Allah, dan Allah takdirakan dan Allah bantui untuk kita istiqomah. Di sinilah jar sidin, nah, sebagai tujuan dasar hidup beliau. Ini orang sudah ma'rifatnya tinggi kepada Allah. Jadi inya kada merasa lagi, inya ketika inya kawa sembahyang, jadinya napa? Taufik, pertolongan Allah. Ketika inya kawa hadir majelis ilmu, kadanya unda kada, pertolongan Allah. Makanya masuk dalam ranah iyyaka na'budu, kawa beribadah hanya kepada Allah, wa iyyaka nasta'in. Allah yang menolong. Nah, kesimpulannya napa? Ihdinas siratal mustaqim. Nah, itu tuh. Ihdinas siratal, maka disuruh minta pulang saban hari 17 kali. Iyalah guru jar, hitungi. Sembahyang tuh hitungi berapa kali baca Fatihahnya. Ihdinas siratal. Kaya apa handak dapatakannya tadi? Tadi yang pemulaan, iyyaka na'bud, beribadah, wa iyyaka nasta'in, kada merasa beribadah, tapi berataan taufik daripada Allah, daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Salawat kepada Baginda Muhammad itu bisa mengundang hidayah, tapi bagi mereka yang beadab mendengar nama Nabi Muhammad, inya serentak berselawat kepada Baginda Muhammad. Hidayah sudah, taufiknya napa? Inya berselawat. Hanyar dapat rahmat daripada Allah. Misalnya ulun bersalawat, nah, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ini jalan hidayah sudah, nah. Yang baca salawat dapat taufik. Dapat taufik daripada Allah. Nah, itu perbedaannya antara taufik dan hidayah. Apalagi ngarannya taufik wal hidayat pulang, han. Munnya kada dapat taufik lawan hidayat, ini ketalaluan banar. Ngarannya sudah taufik hidayat. Ada seseorang hamba, kita tutup nah. Kada kerasaan lah, lewat 9.30 sudah. Hah? Ada di dalam kitab Al-Mawa'idul Usfuriyah. Di dalam kitab situ disebutakan bahwasanya ada seorang hamba pemuda yang menyembah apa? Menyembah api. Apa ngarannya tuh? Majusi. Dapat hidayah daripada Allah melalui Malik bin Dinar. Banyak orang itu mendapatkan hidayah gara-gara ada sosok yang emang diandak Allah Ta'ala sebagai hidayah di kampungnya. Banyak orang itu. Tapi berataan jangan gara-gara, jangan, berataan hidayah itu daripada Allah. Tapi ada sebab-sebabnya. Allah Ta'ala maandak sebab. Sama jua nang kaya ini nah, kada mau pang, unda lawan Allah Ta'ala aja jar kena supaya Allah Ta'ala memberi unda hidayah. Kada mau, kita yang mencari hidayah, Allah sudah maandak tempat-tempat supaya kita mendapatkan hidayah. Al-Quran, majelis taklim, basalawatan, datangi ulama. Nah, itu hidayah tuh. Sama nang kaya urang misalnya tuh terpapar di apa jar ulun dahulu tuh, terpapar di lautan. Wah, di lautan yang lepas nitunya tuh nah, pakai kayu aja, kalinya ada kapal datang. Hah? Sini kutolongi, kada aku mahadang Allah aja. Ayu ai jar kapal, bejauh ai kapalnya, inya kada handak ditolongi. Datang pulang kapal sebutingnya, lakasi, kasian ikam. Kada, aku handak mahadang pertolongan Allah, tanggalam jua ai. Lalu inya komen, "Ya Allah, ulun ni mahadang pertolongan pian, napa kada ditolongi ulun waktu ikam ni bungul? Maka sudah aku kirim dua buting kapal," jar sidin. Han sebabnya ngarannya nitu nah. Hah? Ulun mahadangi pertolongan Allah, mahadangi hidayah Allah Ta'ala aja jar. Datangi dahulu tempat-tempat yang di sana mengundang hidayahnya Allah. Lalu Allah Ta'ala kena yang menggiring kita kepada ibadah. Itu ngarannya taufik. Jadi pemuda tadi akhirnya dapat hidayah melalui Malik bin Dinar. Akhirnya pemuda tadi handak memperkokoh ya, hidayah yang diberikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jatuh miskin. Kebiasaannya nang kaya itu lah, orang amunnya handak bebaik itu diuji oleh Allah. Bujur kada inya handak berbuat baik, bujur kada inya handak menuju jalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diuji oleh Allah Ta'ala, miskin banar. Datang lawan bininya ke rumah, yang jar bininya, "Kita kada bisi napa-napa nah, lakasi datangi pasar kalau ada yang digawi." Ada yang digawi, apabila ada yang digawi itu kan kena diupah orang, kita nang kadada makan lagi nah. Ha, akhirnya ke pasar. Kadada jua dapat gawian. Akhirnya nihil, datang ke rumah kelaparan. Ha, akhirnya napa? Datang ke musala, sembahyang dua rakaat. Allahu Akbar. Ya Allah, ulun nah ya Allah, sudah dapat hidayah daripada pian. Ya Allah, berikan kami rajaki ya Allah. Inya ke musala, kada dapat gawian ke musala. Nah ini yang bagus. Kada dapat gawian ke musala. Kaya itu lah, Rip. Kaya itu lah, Rip lah. Datang ke apa, kada dapat gawian atau ampih dari gawian, datang ke wadah Allah. Kaya apa datang ke wadah Allah jar? Datangi musala, sembahyang dua rakaat, sembahyang hajat, ya Allah, minta rezeki lawan pian ya Allah. Itu orang yang bertauhid. Hari pertama belum dikabulkan oleh Allah. Datang ke wadah bini, "Hai bini, minta rela, kada kawa memberi apa-apa." Nah, rajanya belum memberi kita apa-apa lagi jadinya. Hari kedua ke pasar pulang, sekadar minum aja, kelaparan kasihan. Hari yang kedua datang pulang ke pasar, kada dapat gawian lagi, kada dapat gawian. Tapi inya berikhtiar lawan Allah. Inya ke pasar mencari gawian, kada dapat gawian jua. Mun kada percaya buka dalam kitab Mawaidul Usum, kada handak kisah-kisah. Kisah-kisah napa? Kisah-kisah nang di TV-TV atau kisah ini, kisah di dalam kitab. Nah, ambilannya daripada ulama. Nah. Sampai mana tadi? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hah? Jadi hari yang kedua kada dapat jua. Karena kada dapat. Akhirnya apa? Ke musala pulang, ke masigit pulang, sembahyang dua rakaat, sembahyang hajat, sembahyang duha. Ya Allah, ulun supan, ulun handak menjaga hidayah yang pian beri kepada aku ya Allah. Ulun takutan kalau pina bini anak ulun kena ya Allah, amun pian kada membari, kalau pina kena inya bepaling pulang daripada hidayah Engkau ya Allah. Hari kedua nitu nihil, kada dapat jua. Tapi di rumah ada yang mengetok. Wih, sekalinya memberii 1000 dinar. 1000 dinar. 1 dinarnya takajut bini, ini gajih laki ikam begawi lawan raja. Nah, kada tahu malaikat. Jangan kada yakin. Bah, bujur garang nitu jar. Yakin kada lawan kekuasaan Allah. Bisa aja Allah mengutus malaikat atau bejalan harus tasipak amas kan kada tahu kalau lah. Tapi kita mengadu lawan Allah. Ai kada tahu sekalinya dapat undian, beumrah jar. Nah, sekalinya dapat napa kah? Rajaki kada ketahuan. Sekalinya begawi jua pang. Dapat uratnya. Apa dapat uratnya tuh, paham lo lah? Artinya nyaman banar beusaha, dimudahkan Allah beusaha. Yang penting kawa memberi makan gasan anak, itu hidayah daripada Allah. Itu Allah handak memberi kita jalan. Nah, imbah tu pulang kita gunakan di jalan Allah kah kada pulang rajakinya tu kena pulang lah. Ya. Lalu udah kasian ai lah membawa plastik, lalu diisii plastik itu lawan pasir. Nang lakian tadi aku supan nah, kada dapat napa-napa, paksa ai, kena amunnya bepadah, aku bepadah ai gandum. Padahal pasir. Tapi yang bini tadi sudah dapat amas. Ada dihurupakannya satu dinar tadi. Wah, jar yang mau dihurup ini lain dinar sembarangan ini. Barat banar. Ini lain zaman kita ini. Akhirnya pas sudah sampai di muka rumah, mencium bau aroma makanan. Ah, apa kisahnya nih bini nih, ada bau makanan di rumah nih. Hah? Masuk ai, maandak kantong tadi di higa lawang. Dikisahkannya lawan nang laki tadi. Akhirnya sujud syukurnya di hadapan Allah. Itu pang jar bini, napa pian bawa, wahai lakiku? Kada, aku tadi handak bepadah, handak membawa gandum, mana buka, sekalinya dasar berubah jadi gandum bujuran. Yang pasir tadi berubah jadi gandum bujuran, bertambah sujud syukur inya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi inya menjemput rezeki melalui hidayah kepada Allah, lalu Allah berikannya taufik untuk kawa sembahyang di musala, akhirnya Allah Ta'ala beri inya rezeki bighairi hisab. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Mudah-mudahan kita berataan diberi rezeki zahir batin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikannya kita taufik dan hidayah, diberikannya kita istiqomah, diberikannya kita salamah dunia dan akhirat, diberikannya kita husnul khatimah fi khairin wa lutfin wa afiyah, bisirrin nabi wa alin nabi wa qamana wa bihim masyaikhana al-kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sebelumnya, nah, ulun bepadah nih, mudahan nih dapat taufik hidayah yang mendengar. Apa, malam Kamis ini kita majelis di Al-Fiqhu Fiddin, insya Allah selajur memperingati kelahiran anak yang paling dicintai Baginda Muhammad, yaitu Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Insya Allah malam Kamis. Mudahan kita dapat berkah Sayyidah Fatimah, insya Allah. Karena beliau anak yang paling dicintai. Nabi itu gembira ketika Sayyidah Fatimah lahir. Kita gembira jua dengan kelahirannya baginda, kelahirannya Sayyidah Fatimah, insya Allah malam Kamis, insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين والملائكة المقربين. اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك، إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود، عين الأعيان خلقك المتقدم من نور ضيائك، صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك لا منتهى لها دون علمك، صلاة ترضيك وترضي وترضى بها عنا يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد السابق لخلق نورا ورحمة للعالمين زهورا، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعد منه ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله أهل الكمال لا كما يليق بكماله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صلاة أنت لها أهل وهو لها أهل. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله كما لا نهاية لكمالك وعدد كماله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري وعهدك الجاري، واجمعني به في كل أطوار، وعلى آله وصحبه يا أنوار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله رب العالمين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. شكرا يا رسول الله، شكرا يا رسول الله، شكرا يا رسول الله. اللهم صل عليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى، اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa'fu anna ya karim, wa'fu anna ya rahim, wa'fu anna ya arhamar rahimin. Allahumma tawaffana fi ibadatika wa jihadin fi sabilika. Allahumma tawaffana fi ibadatika wa jihadin fi sabilika. Allahumma tawaffana fi ibadatika wa jihadin fi sabilika. Allahumma rzuqna fahman nabiyyina wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma rzuqnal ikhlas fi talabil ilmi wa nasri wa fi jami'i ta'at. Allahumma inna nas'aluka taubah wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah wa syafa'atan nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.